Los cuernos consiguen inmovilizar al toro. Centenares de personas lo rodean y le colocan 2 antorchas. Es el toro embolao, una fiesta tan tradicional en las tierras del Ebro que incluso hay concurso de emboladores capaces de colocar estas bolas de fuego en segundos. En Amposta decimos que no hay fiestas si no hay toros. Se perdería lo que es las raíces. Los alcaldes del sur de Cataluña creen que si finalmente se prohíben las corridas, sus corrabous serán los próximos en caer. Por eso han acudido al Parlamento, para que por ley se blinden estas fiestas. En el número 4 de este show de los 5